mapan makiserbisyo biag ti Kristiyano kararagsakan awan ti masarakan apang iaspingan biag ti Kristiyano kasayatan kinatalakin inanama iti magunudan wen pudno uray no nano mo dito'y lubong ti biag iti tao kinabaknang at dayjay nga to ayan ni Jesu Kristo balitok a palasyo biag ti Kristiyano kararagsakan awan ti masarakan apang iaspingan biag ti Kristiyano kasayatan kinatalakin inanama iti magunudan kakabsat intay agpatuloy itay kuma sumardeng kinagkapoy uray narway banbanu ken utoy magunudan ti bangar nuintay agtultuloy biag ti Kristiyano kararagsakan awan ti masarakan apang iaspingan biag ti Kristiyano kasayatan